Remy ke pasa palabra pa miembro di Parlamento, señora Constancia. Danki, señor presidente. Señor presidente, net mi a 25 pasá di un maña oportunidat pa hiba palabra. Anto, señor presidente, masha simpel, un partido di koalishon a pidi un reunion. Anto e tópiko di e reunion ta enkuanto situashon ekonómiko preokupante na Kòrsou. Señor presidente, ora mi mira sigur e preguntanan ku a wòrdu hasí, mi no ta mira bèk ku e partidonan di koalishon ta preokupá. Mi ta mira mas bien e realidat, señor presidente, ku partidonan di koalishon ta pidi reunion riba ekonomia, reunion ta tarda, tussentijd e furia di mas banko ta ba, anto despues ta bini aki den bin pidi e minister bin splika situashon di ekonomia. Señor presidente, mi ta kue un ehèmpel klásiko. Mi ta na mi kas, mi ta pone un zeta na kandela pa asa batata, mi ta kore bai den baño, baña mi kurpa, sali topa mi kas na kandela, mi ta kore bai na e bisiña puntr'é dikon mi kas ta na kandela. Inkreibel, señor presidente. Koalishon, sede, minister, etcetera, etcetera. Ta inaseptabel pa partidonan di koalishon ta bin aki den bin punta un minister pa splika di desaroyo i situashon di ekonomia di un pais. Koalishon di djesun ku ta sostené e minister. Si bo no ta na altura no, bo ta yama un reunion di koalishon no. Bo ta yama un reunion na Forti no? Pakiko bo ta bin aki den di un reunion publico? Anto ta bin puntra pregunta cu ey no tin base, señor presidente. Anto ami ta bin puntra e preguntanan y nos di fraccion a puntra e preguntanan cu si tin base. Pasobra nos a haña oportunidad, ya cu e reunion a wordo pidi, pa nos bay pidi splicacion. Señor presidente, deber y responsabilidad di un gobierno ta pa sòru pa desaroyá economia pa su pueblo. Tarea y responsabilidad di nos 21 cu ta parlamentario ta pa vigilá cu e minister ta haci su trabou. Tarea y responsabilidad di e djesunnan cu ta sostené e minister ta pa ora cu e no ta cumpli no yam'é den Forte of yam'é den reunion di coalicion pa e cumpli. No aki den di arma un show. Señor Presidente, nos no mester lubida, 12, 12, 12, na blanco bisti, a firma un acuerdo di gobernacion. To e acuerdo di gobernacion ta papia lo siguiente, Partidonan ta di opinion cu mester inventarisa e proyectonan realisacion cu desaroyo economico pa cu e meta actualisa nan y realisa ehecucion di proyectonan pa un manera acelera. Señor Presidente, tambe a bisa partidonan di ta di opinion cu nos mester di un economia mas dinamico. Partidonan a yega na consenso cu mester evalua e posibilidad pa introduci un herstelbank. Señor Presidente, programa di gobernacion. Programa di gobernacion ta un pagina di mei. Dje preocupai e gobierno tabata cu economia di un pais pa loke ta trata desaroyo economico pa crea trabou pa e pais aki. Inaceptabel, señor Presidente. Anto awe, so nos tur mester corda cu otro aña di eleccion ta bini aki den bin pidi cuenta y razon na un minister cu tin tres aña sinta. Señor Presidente, nos mester atende partido papia di haña informacion. Splikashon Situashon di ekonomia den region A bin splika aki den kon desaroyo di ekonomia den region ta. A propone asta pa wak den direkshon di Hulanda. Anto kaminda nos tur sa ku gabinete Asjes i gabinete Whiteman ta di asignatura di e gobièrnu òf di e partido mas grandi den koalishon. Señor Presidente un bèrgwensa. Nos komo frakshon di MFK a goberná dos aña. To Partido Pais ta bin splika nos tur dia aki den ku tabata falta di skòta, tabata falta di aanwijzing, tabata falta di tur tipo di kos. Anto Partido Pais ta gobernando tres aña, anto ta bin bisa nos aki den ku pa ekonomia por drai mester tin kurashi, anto ku mester soda. El a papia di soda. Anto mi sa bon bon ku den era ku Minister Palm ta soda. Awo señor Minister Palm ta un bon mucha homber. Minister Palm tin bon intenshon. Minister Palm ta wele pa hasi tur kos. Pero no ta bon gai nos mester. Nos mester minister ku konosé wholesale fo'i su kabes. Pa desaroyá ekonomia no, nos mester mas ku wante ku bala ku bate. Nos mester hende fuerte pa hasi i asumí su responsabilidat. Un ta mi di e eks minister promé ku minister, esta señor Steve Martina, a indiká den su dokumento ku pa ekonomia por haña su logá, Nos mester inyekshon nobo, plaka limpi, paraka djafó. No e plaka di nos pa nos invertí den un hospital pa despues krea un debe mas alto ku despues tin ku bai wak kontu ta hisa e prima di e pueblo aki, señor presidente. Awo señor presidente ta bin puntra aki den situashon di ekonomia. Mi ta puntra mi mes, mi ta puntra mi mes, señor presidente. Ku e koalishon no ta tende eifó, e koalishon no ta mira eifó, ku hende ta pasa hamber i hende ta pasa miseria, señor presidente, situashon finansiero ta pésimo, hende ta pèrdè kas, pèrdè nan propiedat. Señor presidente, oumento di 11% na kaminda. 6% di OB a bira nuebe. Konsepto di lei adaptá di Fundashon pa Konsumidó na bienestar di konsumidó no a wòrdu tratá. Lei di tabako ku nos tambe a proponé un tempu, awor aki horeca ta bisa bo tende hende ta huma ménos, pero mi tin niun hende den mi establesimentu. Hulanda ta papia di ban traha plaka den region. Usa nos plataforma bisa esei, anto nos no hasi nada. A firma pa drecha koredor, ma sa Zanzaya, ata koredor ref ainda pará, sin nada ta sosodé. E pueblo tin doló. Firma kombienio ku VBC, ate aki konvenant firma. Te ku awe mi mira nada ku a pasa ku e kombenio firma aki. RDK Isla, proyekto ku mester ta kosta 800.000 florin, awe ta kosta 2 miyon. Penshonadonan a paga miyones di plaka na basisverzekering pakèt, anto nan ta hañando nan plaka bèk. A kumpli? No. A primintí piskadónan pa ban piska den mesun bandera, anto nada no ta sosodé pa nan. Parkeo den Punda a kaba ku e Punda su inversionistanan. Anto awe kibra kaya manera nada un pasa. Otra banda saka hende fe koló manera kachó. Anto nos ta papia di nos ke inversionista nobo esnan aktual nos a kore ku nan. Ainda tin hende ku tin años tabata bende sombré den su gurai kas sin nada pa por sigui laborá. Megapir, proyekto di CPA. Nos a tende dje, ne ta? Dòk! En bèrdat un proyekto ku Steve Martin a papia di dje, pero nos a ke mira akshon, nos ke mira kos konkreto. Airport City, e minister, e direktor ku a bin kuné tempu un tei mes mas awe. CTB ku tabata kana bon, direpente awor aki tambe tin problema ku esun ku tin años ta laborá einan. Hefe di labor, nos ta papia awe. Señor Rosario ta puntra su minister, ba papia ku e minister di labor, es ta un berguensa no, aki den den sala ta bin puntra esei, mi ke mei bosan dos ta topa otro na sede, bosan no tin reunion pa bosan papia e asuntunan ei, aki den boso tin bin puntra otro pa pueblo tende ifo. Hefe di labor ku mester responsabel pa labor awe, son ku a papia prome ku mi tambe mi amiga kina a papia prome ku mi ta papia di. Preokupá pa trabou i labor. E minister di boso kartera, SOAW, ta di Partido Soberano. Pèrmit pa duna un hende trabou pa e traha na Kòrsou, ta ministerio di SOAW ta sak'é. Anto e parlamentario ta bin splika kiden tin e estranhero ta traha. Ta bo stan minister a saka pèrmit shonnan. Ontslag di un yu tera, anto permit pa estranhero ta ministerio di SOA ku ta di gabinete pero alabes di e partidonan ku ta den koalishon. Anto mi ta puntra mi mes ki intenshon ta awe? Kiko e intenshon ta awe? Di bin gaña duna un show kaba bai? Oumento di hende grandinan ta un vergrijzing pero di alabes nos ta indiká ku hende grandi tin mas di plaka ku su seis sinku tòg? Pero di otro banda e ta perhudiká e hóben desempleá. Pasobra esun ku tin 60 ta ta 35 awor, anto e hóben desempleá ku eigenlijk ta 37% ta subi pa kasi 50% awor. E grandi ta keda atrás en di no di pasa over pa e yòn. Anto e yòn ta keda hasi i deshasí. Desempleo a oumentá, oumento di belastingnan, oumento di gastunan di utilidat, oumento di falta di kòntròl. Aumento den prizon, e hobennan ku nos ke pa tra. Oumento di proyektonan palabrá di koalishon. So no tin niun plaka pa hasi nada, pero miembronan di koalishon su proyektonan si ta drai. FDRS haña su sèn, Enal Slag haña su sèn, Punda haña su sèn. Anto e proyektonan pa pueblo no ta tumando luga. Por eso di ekonomia stanká, sí, ekonomia ku ta staká pa pueblo. Anto esei, na mi humilde opinion, nos mester papia di dje. Pa nos sinta aki den un amoy wer, hasi manera nada no ta pasa efo, nos ta gran kiboká. Anto mi ta reta e partidonan di koalishon pa instruí e minister pa hasi trabounan. No bin puntra pregunta aki den, señor presidente. Un bèrgwensa. Un bèrgwensa. Pregunta, E eks minister ku tabata di e mesun gabinete òf di e mesun partido di minister aktual, e no hasi overdracht di e dokumentonan ke tin? Minister no ta sigui ku e proyektonan ku el a indiká di kasi 370 miyon? Sí òf no? Si ta no, dikon? Boso mes no ta riba un liña ku boso propio eks minister? Gobierno mester promove, inverti y facilita inversionistanan. E ta corecto? Anto kico ta haci pa aplica esey? So ta un recomendacion di boso colega y ex minister. Señor Presidente, nos mester wak e cosnan aki di acerca. Nos mester wak tur locual cu yama trece dilanti, pero tambe nos mester tene cuenta cu e tempo pa haci politica barata a pasa. Nos mester pone man na nos kurason, anto nos mester realmente sali na bienestar di e pueblo. Pero ora mi papia hopi bia mi ta konsumí un tiki, mi ta rabia un tiki paso ora mi mira e hendenan papia mi ta bisa, unda nos ta? Na Kòrsou? Na China? Òf kanti laman se kaminda boka sa mi? Pasobra ora mi puntra, ora mi mira hendenan ta puntra pregunta mi ta bisa, ta kens e nenaki ta kere pueblo ta? Tres aña di gobernashon bo ke bin bisa mi awor si mester bai hasi ekis i ekis i ekis? Mi ta kohe ehèmpelnan. A papia di mester tin e kurashi, mester soda, pero pa fleksibilisashon i modernisashon di ekonomia. Tin un lei ochenta 20. Ki ta hasi kuné? A papia di lei di biyon. Ki ta hasi kuné? Fleksibilasyon, fleksibilisashon. Nos ta papia di sera mas empresa. Nos ta papia di manda mas hende kas. Ki nos ta papiando di dje, señor presidente? Anto mi ta bai mas leu. E parlamentario ki señor Rosario, pankera ku ta teima mi tin kuné, pero ora e ta papia mi ta puntra mi mes, ta ken ta skibi p'e? Anto e ta papia Señora limpio Constancia, asina. bo ta puntra bo keda rustig. Ok, mi ta bai riba e punto, señor presidente, mi ta bai bek riba e punto ku Nos ta no bisa. ta referí na e speaker Danki, señor dilanti, pa presidente. hasi seis bes kaba. Danki, señor presidente, si no mi minuto no ta pasa. Voorzitter, tuma un minuut di mi tempu, dan esei bek, mi tin sigur. Señor Presidente, pa nos bai bek riba e punto. A trese dilanti ku pasobra nan gestion den 90 te ku 2015 ekonomia no tabata di un forma ku kurashi i madures hasi, ta p'esei awe nos tin problema. Ke men a trese dilanti ku foi tempu ta tin sekretario di estado ku minister di ekonomia e trabou no a wòrdu bon hasi for dje tempu e bin ariba. Anto pa esei por kambia e minister ki tin un aña mas tempu pa na 2016, 2017 e por goberná. Esei mi a komprondé. Señor presidente 2016 ta elekshon. E a naña tres aña pa hasi su trabou. Anto un hasi nada ku a primintí den akuerdo di gobernashon, den programa di gobernashon. Kua garantia ku mi tin ku awor aki si e minister debe para den e vèlt, anto sin bate ku wante pa hasi su trabou komo minister di ekonomia, pero en todo kaso awor aki si e pueblo haña loke meresé i tin derecho riba dje. Sin tene kuenta, señor presidente, ku tin ku tene kuenta ku e parti di kiko tin ku bai awor. Si nos no ke mas investigashon, minister. So nos tin suficiente investigacion. Tres aña tabata suficiente pa midi forsa. Awor aki mester haci algo si. So tanten nos ta dicidi cu mester pone investigacion, cu mester studia esaki, tin hende eyfo cu ta pasa hambre, pasa trabou y pasa miseria. Anto mi ta bisa cu e conseheronan cu minister no tin no ta bon. Ta nan su plas in cay. Ta hendenan capaz, hendenan habil cu por haci trabou. Pero minister a scucha di nan realmente tambe? Ki ta e vision di minister? Kiko minister ta kier ta por hasi na 2016 pa hasi trabou manera mester ta. Pasobra 2016 minister ta tur e partidonan ku ta papia di pas, transparencia, trankilidat ta bira intrankil. Awe nos ta amigu, no perde elekshon nos ta amigu. Do kada dia ta bai riba nan mes pa wak kua ta e votonan ku nan tin haña. Den e drukte ei bo lider ta papia di duna bo espasio pa traha. Kua espasio minister? Si bo no hasi algu den tres aña, ki bo por garantisa no na 2016 den drukte si bo ta bay hasi? Ta mi obligashon i mi responsabilidat i mi derecho pa puntra minister esei. So komo parlamentario mi ta esun ku ta kontrola i vigila minister su trabou. E ta zona un tiki ferfelu, pero ta mi responsabilidat pa puntra, ki minister ta kere ku minister por hasi den e dies lunanan ku ta bin? Mirando ku elekshon ta yegando. Nos no ke mas investigashon. Kiko konkreto pa salba e totalidat? A papia den e programa di gobernashon ku término largu lo bay hasi algu. Awor, término largu ta nifiká hendenan tur tin sèn den nan saku, nan tin un bon outo, nan tin nan kas, anto plaka ta kai feshel. Pero esei no ta e kaso na Kòrsou. E kaso na Kòrsou tin hende ku ta biba den situashon ferfelu, anto nan no por wara término largu. Anto ta p'esei nos papia di término kòrtiku. Awor tres aña pasa pa mi ta demasiado largu, pero por ta pa minister ta e término kòrti largu òf kòrtiku. Kiko ta bin sosodé den e término kòrtiku pa e pueblo di Kòrsou, minister? Sin ke falta minister, sin ke falta nuende. Pasobra mi wak e lokenan ku e kolega minister òf e eks minister ku tabata promé ku minister. A traha un documento, anto a papia di e documento aki cu por implemente di tal forma cu tur cos ta bay cana bunita. Awe e documento aki ta di 2013, awe na 2013 minister ainda. Awe nos ta na 2015 minister. Kico minister a logra implementa di e rapport ey? Pasobra ora mi wak e raport ku a ser entregá na 2013, si mi wak bek awe, ei for nos no nota nada. Kiko minister si por indiká na nos ku a logra? So dos aña a pasa, situashon dje pueblo no a kambia, situashon a bira pió, hendenan ta sinti efekto lèterlik den nan saku. Anto a splika ku tin un rapòrt na 2013 entregá, anto awe 2015 duna nos kiko tur a sosodé ku e parti aki. Top kader. Amo a mira den korant un di e top kadernan den e sektor di labor ta subi un lista polítiko. Nada kontra señor presidente pero mi sa ku normal den un prosedura di gobièrnu hopi bia e top kadernan ta keda hopi atras. Nan no ta bin dilanti pasobra juist nan tin ku salbaguardiá e entidat ku nan ta traha p'e. Awor ami por ta tantu ki ferfelu, so ku ta den mi kaso, lo mi a yega trabou i e señor i lo a bai kas. Pasobra e personanan ta mi hefe di labor, mi tin problema awor aki ku ekonomia, e responsabel ta riba un lista, anto mi no sa ku por hasi politika stroba e gobernashon. Kiko ta hasi riba e parti aki? Por ta ta mi inkietut ku por ta un ta mi al kaso. A papia ku òf lobe papia ku i ke minister konserní pa asina nos evitá ku e pueblo ta wòrdu perhudiká pa falta di un tòp kader ku na mi humilde opinion mester ta mas reservá promé ke skohe un òf otro funshon. Ku en todo kaso den e kaso aki ta netamente e parti di labor ku nos ta papia di dje na e momentunan aki. Señor Presidente, por ultimo, nada kontra minister atrobe, kiko ta stroba minister di hasi minister su trabou pa asina e nos mira e bloeiing? Mi por mira sigur ku si, pasobra si mi papia di di e lider ku ami ta forma parti di su partido, Nos tin e oportunidat pa trese nos puntonan dilanti i hasi nos trabou. Anto kaminda kos tanta robes nos a sinta dialogá. Pero si bo ta den un partido ku bo bo parti no ta konta, ku mester tene kuenta solamente ku e inversionistanan ku a inkasea den e partido, e ora nos tin problema ku pais. Den minister su kaso esei no ta e kaso. E minister por hasi minister su trabou sin ku tene kuenta ku e lider ta yega seka bisa tende esakinan tin ku bai promé pasobra tende nan ke invertí den mi partido. Soba mi no ta mira e un otro motibu dikon minister ku tur e bon konseheronan ei tòg nos no ta mira e desaroyo ekonómiko. Mi ta spera di kurason ku mi por haña kontesta. Riba e preguntanan aki, un tiki skerpi, pero ta esei ta mi trabou, pa mi vigilá, kontrolá e gobièrnu. Anto na esaki mi tin ku hasié na e minister konserní ku ta minister di ekonomia, señor Palm. Danki, señor presidente.